បាទគោរពជម្រាបសួរបាទពុកម៉ែបងប្អូនបាទប្រុសស្រីបាទក្នុងបណ្ដាញសង្គមបាទ YouTube ទាំងអស់និងគោរពជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងក្នុងនិងក្រៅស្រុកបាទហ្នឹងហើយបាទថ្ងៃនេះដែរបាទខ្ញុំមានបាទលុយស៊ីបោអិច300បាទពួរផ្សាយបរិយមកគ្រឿងទៀតហើយមកផ្សព្វផ្សាយដើម្បីលក់ជូនពុកម៉ែបងប្អូនបាទប្រុសស្រីទាំងអស់ដែលកំពុងតែបាទចង់បានឬក៏ស្វែងរកទិញបាទមិនដឹងថាទៅទិញនៅណាចូលការ៉ាស់ខ្លាយគីកោបាទពឹងគេខ្លាយគីយូឡានបុកឡានក្លាប់កាត់តអីឲ្យយ៉ាងទៅណាបាទហើយបងប្អូនអាចមើលវីដេអូខ្ញុំបាទហើយក៏អាចទេមកសួរខ្ញុំបាទបានបាទពីព័ត៌មានឡាននឹងបន្ថែមអញ្ចឹងឡាននេះជាប្រភេទបាទលុយស៊ីស RX 300បាទ02បាទប៉ុង1បាទឯកសារគ្រប់កាមេរ៉ាមុខក្រោយបាទឡានមានការតុបតែងស្អាតមែនទែនបាទយ៉ាងមើលតាណាក៏ស្រស់ស្អាតដែរបាទមានការបាទក្រូមេបិទហ្វាបាទសបកកង់ថ្មីថ្មីបាទទាំង5គ្រាប់ហើយតាណាក៏ស្រស់ស្អាតដែរបាទមានឃើញតុបតែងបាទទូទឹកបាទក្រូមេតាមទ្វារតាមប្រកាន់ដៃទ្វារបាទឈ្នាន់ក្រោមបាទទឹកតែថ្មីទាំងអស់បាទទឹកតែថ្មីទាំងអស់មានបាទមានការលើកតុយត្រីបាទតំបូលនៅដំណើរការធម្មតាអញ្ចឹងផ្លាកលេខភ្នំពេញបាទ200ណាបាទភ្នំពេញ RW បាទ RW បាទ2018បងប្អូនឆ្លាញ់ឡានបាទប្រភេទឡានតុបតែងឲ្យឡានស្អាតស្អាតអាចទៅអ្នកតំណងមកបានបាទលេខខ្ញុំបាទខាងក្រោមវីដេអូហើយសបកកង់គឺនៅសភាពបាទនៅសភាពស្អាតស្អាតទាំងអស់តែម្ដងបាទហើយឯកសារគឺបាទគឺគ្រប់ណាបាទបុណ្យឆ្នាំបាទ2020បាទជា2022បាទមញ៉ែត MC បាទក្បាល10ចឹងមញ៉ែតកង់ចាក់បាទឡានទឹមប្រើទេណាបាទទឹមប្រើទេអញ្ចឹងប្រភេទឡានមញ៉ែតក្បាលពោះពោះចេះបងប្អូនបាទគឺសិតតែឡានទឹមប្រើចាប់ពី2018ឡើងមកបាទហើយបងប្អូនអាចបាទសួរព័ត៌មានបន្ថែមពីខ្ញុំមកបាទហ្នឹងហើយលើឡានស្អាតស្អាតណាបាទហ្នឹងហើយអញ្ចឹងសម្រាប់នឹងទឹកថ្នាំអីយើងមានការបាញ់ថ្ពាល់បាញ់អីខ្លះតិចតួចដែរបាទហើយថ្នាំស៊ីនក៏នៅច្រើនដែរបាទផ្នែកខាងក្រោយខាងអីនេះគឺនៅថ្នាំស៊ីនរបស់វាទាំងបាទទាំងអស់តែម្ដងបាទយើងមើលបាទផ្នែកខាងក្រោយនេះអីតុបតែងស្អាតណាបាទស្អាតហ្នឹងហើយបងប្អូនហើយពួរផ្សែងបារីគឺស្អាតបាទស្អាតណាបាទបងប្អូនបាទភាគច្រើនគឺពេញនិយមជិះផ្សែងបារីដែរបាទមានការតុបតែងស្អាតចេះផងគឺមើលទៅកាន់តែបាទលើកបាទកាន់តែឆើតហ្នឹងហើយសម្រាប់បាទស្តុបក្រោយអីគឺនៅបាទភ្លឺស្អាតស្អាតណាបាទអញ្ចឹង02ណាបាទ02បាទ02បាទនេះ02បាទហើយយើងមើលផ្នែកខាងក្រោមបន្តិចបាទមុនយើងថតក្នុងបាទចឹងយើងមើលបាទក្រោមបាទពុកម៉ែបងប្អូននេះបាទនិយាយពីកសំងកអីបាទជាពងសំងអីបាទហើយអត់មានកពិតកពុតទេណាហើយសស្គុះតែមកនេះឃើញទេបាទពងសំងវានេះឃើញទេបាទចឹងយើងមើលបាទបាទមើលបាទឡានມັນងាយទេបាទប៉ុណ្្នឹងបាទតាច់ដៃបាទក្រោមនៅយ៉ាងខ្មៅអ៊ីចប៉ុណ្្នឹងឃើញទេបាទកសំងអត់មានកពិតតិចណាមើលទៅមុខនេះឃើញទេអត់មានកពិតទេបាទឡានខ្លះកពិតកពុតបាទថានេះឡើងច្រេះបាទនេះអាកធំវានេះអានេះអត់ទេបាទយើងមើលយាយយ៉ាងគឺសបាទសដូចឡានឃ្លាំងអញ្ចឹងបាទដូចឡានឃ្លាំងឡានមិនសូវដែរប្រើហើយឡានអត់ដែររត់ដីក្រហមដែរអីចឹងឡាននោះបាទនៅខេតបាទនៅឡាននៅអសិរស្រ័យឡាននៅបាទនៅប្រើនៅក្រុងបាទគ្រប់ភ្នំពេញបាទទើបកាត់មកអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងឡានអត់តាន់មានឡើងស្និមឡើងដីក្រហមអីទេណាបាទនៅស្អាតស្អាតតែម្ដងបាទអញ្ចឹងបងប្អូនម៉ាស៊ីនប្រអប់លេខអីគឺអេមតែម្ដងបាទបងប្អូនអាចស្រឡាញ់ចូលចិត្តអាចតំណងមកខ្ញុំបាទបានបាទហ្នឹងលេខកូដលេខអីបាទហើយចក់អីនៅរបស់វាចឹងទាំងអស់បាទនៅរបស់វាចឹងបាទនៅបាទកូដរបស់វាចឹងទាំងអស់របស់វាចឹងមកបាទស៊ីនទាំងអស់តែម្ដងនេះអញ្ចឹងវាមានលេខវាប្រកបក្នុងកញ្ចក់ទៀតណាយើងមកយើងមើលឃើញបាទយើងមើលឃើញអញ្ចឹងយើងមើលគ្រឿងក្នុងបាទបើខ្វែងមកគឺស្រស់ស្អាតបាទស្រស់ស្អាតណាបាទនេះហើយតាមវាហ្នឹងនៅតាមរបស់វាចឹងបាទកៅស៊ីនកៅអីហ្នឹងនៅរបស់វាចឹងទាំងអស់របស់វាណាបាទនៅចឹងទាំងអស់ហើយកញ្ចក់អីតែកញ្ចក់ស៊ីនទេណាបាទអញ្ចឹងឡានទឹមប្រើទេពុកម៉ែបងប្អូនបាទឡានទឹមប្រើ2018នេះទេបាទហើយកៅអីចុចសងខាងបាទស្រោមពុកគឺទឹមតែដាក់បាទដាក់តែថ្លៃថ្លៃទៀតហើយសម្រាប់ស្រោមក្នុងក៏ស្អាតដែរណាអត់មានលហែកមានអីទេអត់មានលហែកមានអីទេតែយើងចង់និយាយថាយើងដាក់យកឲ្យស្អាតបាទដាក់យកឲ្យស្អាតណាយើងពពាក់ក្រៅទៀតអញ្ចឹងសម្រាប់កម្មញ័យលើពុកម៉ែបងប្អូនមើលបាទមើលទៅបាទគឺផ្លឹងតែម្ដងណាបាទអត់មានបែកព្រុយបែកអីទេណាបាទអញ្ចឹងបើឡាននៅខ្លាំងឡានអីចឹងយើងមើលកម្មញ័យអត់ស្អាតទេហើយបែកព្រុយទាំងអស់តែម្ដងអានេះនៅកម្មញ័យរត់ស្មាល់ស្ទែងបាទឃើញណាបាទតាណាក៏មើលទៅឃើញស្រស់ស្អាតដែរបាទហើយតម្លៃអីគួរសមទេណាបាទ
chúng xem rap cương nóng bóng ôn bạn dừng mơ từng óc khía bạn tập flow tập ấy ở miền bãi bạ tê bạn dừng miền trường đã tu sạp tiện hay cầm ráo đã tết thay thay bạn cầm ráo tập flow đã tết thay thay bạn hay camera mục cày camera mục cày nè bạn đi dừng mơ bạn và bạc móc lên lưu chai bạn cái nhé hay nấu xa đó ở miền cái miền ấy đến hãy đai chỉ cốt đai ấy nó dừng khơi nhé bạn ở miền sạc miền này thế bạn nấu xa rong cái cột rong ấy bạn cả đàn tập lô tập ấy nữa mà chẳng cường không bằng phổ chôn máu cua khơi cua chọn chi chôn máu cứ cả ôm sát và mở to ở miền cái ai mà cả lộc cả liệt sơ nè cười nhé mà cả lộc cả liệt sơ nè ấy thầm rập chẳng thua bia chẳng ấy nó cứ nấu sát ở miền là ba miền ấy tê bạn nè cười nhé ở miền là hai miền ba miền ba ấy thế nè mà lâu dần mờ bạn nè tự làng bèn cái bia này bạn nấu bò bia chẳng bạn hãy cả lộc cả liệt cười nhé ở miền sơn bà mình chơi mình cả lấy tế bà chân dân hay mờ bạn bà ô cho bạn à chân mà bông phôn hay lan cái bông phôn mọi tiền chạy nữa bạn bông phôn mơ tam nhom hai bông phôn của mọi tiền cho bài chạy bông phôn chập ấy pin pin mà tận nọ nó tiền nhé tua với sát dân nào đâu dân chập ấy pin nhỉ cái bạn chập làm tiền mà bạn này cái nhé bà tiền quen máu nó còn lao lao từng bạn cái giàu với cái nhé khơi nấu bọc bia rốt please mà tinh đây đoan bạn cái nhé nè này ngày chẳng mà miền ca bọc ca cả lập ấy mịch mà chẳng dân mơ đằng tam đằng chẳng dân mơ đằng miền thân đề chẳng ấy bạn bạn cái giáo bạn ở về vậy ha thôi mà bạn đôi xin một việc thế này mà bạn đôi xin thế bạn chứ nó sạch nó màu xa đó bạn này bạn nằm xin tràn bạn nằm xin tràn chẳng dân hai mơ thuê cao tiền bạn thuê cao tiền chẳng thùm ra thuê cao dân hai mơ tiền bạn dân hai mơ nữa bạn này dân bạn mà bạn nó bật sập sập tầm nó bạn sập bạn chẳng hại mớ bạn này cầm mình ấy nó sạch sạch đó nè mẹ là mình cái ai đó nè bạn mình cái ai phải lại đó nè bạn chùa này nó sạch lưng lưng bạn rồi nhé bạn sạch mà tạm xin tạm ấy nó bảo vệ chân tình oh bạn này đừng mơ mà nó chân bảo vệ chân tình oh bảo vệ chân á nè bạn nó chân hai này rồi nhé bạn tạm về bạn này tạm về nó thằng nào pi truột thì tạm bạn tạm xin nó bảo vệ chân tình oh bạn đọc bạn chân chân bảo vệ chân ấy đừng mơ này bạn rõ bạn miền cái miền này thế này bạn miền bãi bãi thế bạn miền cà pau này ấy rồi nhé bạn hãy sạch ấy nắng rồi bạn cho dân hai mở cào tiệt bạn xài camera cho dân mở này bạn dân mở bạn nấu bò viên sơn nóng bò viên chân từng ao bò viên á bạn sơn nóng chân từng ao bò viên ao chân bạn nấu chân từng ao bò viên chân chân ngọn miền ca bạn vừa thơm mây rồi có bịa tham bịa ấy chầm lan bọc lan cả lạp ấy thế này chẳng rõ video nhóm bạn nhóm bà tay tài bạn dây nâng miền ca riêng rõp bạn hỏi bóng phôn bạn mơ khó bọc bài nâng ngày mình tha kháng nông mình tha kháng cao tên á hay có xôm ở công bạc cài bạc căn bạn đầu ca này dây đình tràn tích đọc xa bà dân mình này dây thọt ở bàn tràn bóng phôn bạn dân tình tam bộ phần YouTube thì chẳng phong ọt miên tùm nục chặt tê bạn ọt miên tùm nục chặt tê chúng mình ơi bong phaôn miên ca tụm nục chặt mà rồi phe rồi tê bạn hay bà bong phaôn trâu mờ lan tròn mà mơ có nhóm bạn mình đã tiêm tia lui cọ bong phaôn đấy bạn chắc bà bong phaôn tròn mà mơ thả lâu lan nâng ai nâng bong phaôn tròn mà mơ ở đâu nhà nam mơ tê chắc bong phaôn ai cọ lui mơ bàn bạn cọ lui mơ lan nâng thả lâu cọ mà rồi được hà sập pì rồi bà bong phaôn cọ tới tai bà bong phaôn thả lâu nhóm máu ở sờ lái nhỉ bạn chân lui cọ nâng ở miên bạn mà đi rồi đấy bạn chun bong phaôn bình thường ở bạn chun bong phaôn bình thường ở chẳng hạn á phần tai môn đừng bong phaôn cho máu bong phaôn trong tận su bạn phổ là miền bị nhom bạn ở bàn tràn bạn ở bàn tràn á bạn cầm ở miền ca mình tơ sáng say mà chia viên đừng ca bạn khát bong phê về lia lui cả đã bong phaôn cho máu bị ngày chẳng dừng trong tận su bạn ở bàn chúa bạn phổ là miền bị lan là bị nhom bạn chẳng có xôm ở côn bong phaôn tại anh tại bạn cầm tro nào bạn chỉ nào nhom bạn đã tăng tỷ đạm hồ đo lại lâu ai chẳng bóng phổn có miền bóng phổn khác có quạt chui tinh bạn bóng phổn khác có quạt xua phổn miền bóng phổn khác có phân ở chui rô bạn chẳng á ở chui ở chui rô ao tư bạn đã chia sẻ mũi bóng phổn mũi chấm nuôn bạn còn phân bẹ nhom tràn á bạn mà ngay đang nhận ăn ở đây thế ở chui mờ lan chui rô lan ở đại miền pel chui rô ao chẳng á có số mà chia sẻ bóng phổn khác có tê màu trắng rồi là ngay hết nó phình lê có tiệt bạn nhưng ở đại miền pel bạn rô ao chẳng á thì chọn tà lan luôn ai cứ cứ ở miền Peru rùa khẳng cao chẳng hạn chẳng bóng ôn có tô mà chia sẻ bạn về các bạn nội chăm mơ nhom chẳng hạn thà ca bàn rùa con tê rùa con nhà chia sẻ phong phê khác cứ ở bàn miền Peru chẳng có bạn có lịch chẳng từ
nâng ấy chẳng ở bong phôn bạn mua chấm nuôi các miền cả bạn ở bưng bẹ lời nhom bạn ở chui rô lan rồi chẳng hay được nhom bạn bạn này dây chẳng bạn bong phôn tây máu nhom bạn sau miền pê rồi ao đời xa pê được nhom rô ao bong phôn cứ mình men rô mà ngày rư pi ngày bạn tây lan á bạn giờ mình chơi thà rô ao thế nó đời xa miền cả bưng bẹ mình chơi thà đạ lan bạn sơ rư cả lan bọc lan cả lắp ấy ao ở tây chẳng đời xa ở sau ban tụm nẹt tân ông cả vĩnh đời xa lan sát mùi mùi mình nghe đường rùa thế là nhóm bạn luôn nhóm nên mình nghe đường tinh bàn không chẳng nữa chẳng có sâu mà chia sai bằng ổn là có từng trăm mờ lô hốt bạn ở nhóm rùa ỏi thế bà lan stir stir bằng ổn tinh bạn pi máu bàn phim bạn ở du thế bạn pi máu bàn lâu nữa mình gặp nhóm ở thế bà miền bằng ổn bằng bẹ bạn đó tại lan sát bạn hào mờ bạn là ngay đó là lan sát chẳng dân mình to mờ tiệt bạn dân mình to mờ này ừ thằng cõi chân đi bạn dừng mơ bạn cầm mình nhảy phải càng cao dừng mơ bạn bà máu cứ nấu sọt bạn nấu sọt sạch đó nè bạn sọt sạch mình tên bạn mình cười nhé mơ bạn sạch chua sạch ấy nè cười nhé bạn nấu lưng từng ọt tại mà đo bạn cũng chân ở sầm rạp ở phải càng cao dừng mơ bạn mình cười nhé nè cài vì ấy nên vía bạn nằm vía nó bảo vía chân từng ọt bạn mình cười nhé bạn sạch bạn kia cào kia ấy bên nước mà cần nón là những miền phải miền ấy thế nè bạn miền phải miền ấy thì bạn là ô màu chân máu bạn nấu bảo vía chân bạn miền Tây miền Nam mới thế đó, chẳng bà lan chẳng prau bọc bơn kháng với ai Nam Nam tam đằng bạn này, nấu bò bìa thanh đề bìa chăng, nấu bò bìa chăng được ngọc bìa nữa, bạn, chẳng bằng phôi môi chấm nướng ai những chai mờ kha hai bạn ai những chai mờ kha hai phải đầu thà cho mà lan na đại dương tinh luôn ai mình ban mờ bìa ô ấy chẳng tới dương mà này cứ nấu sơn nông xin bò bìa đã hai tấn á, bạn hai tấn, này chẳng mờ bạn chẳng mờ thôi nhé, bạn nấu sơn nông bò bìa chăng nữa, bạn màu chăng đầu về bìa ấy nướng cao bìa bạn cho dân thoát lăng lơi chứ được sâu cho bác đó bạn thoát nó prl prl bạn này bạn tạm xin tạm biệt nấu bảo vệ chân bạn cầm nháy cái nấu sáng đấy nè bạn này rồi nhé bạn nấu bảo vệ chân thằng ngon bảo vệ chân bạn nấu bảo vệ chân thằng ngon rồi nhé bạn chùa này nấu sáng đó bạn nấu sáng chân lâu dân mờ này mà lọc bạn mà lọc bạn mà lọc con cua chân dân mờ bạn này dân mờ rồi nhé bạn này chùa cao xin này càng cao cái nhé bạn nộp lưng sau sụp bạn cái nó bạn tao nộp ấy nắng cười nhé bạn nộp sát tại mà đo bạn nộp bọc bìa bạn mưa nó mau cứ sọt mình tên bạn miếng cái lại nó chết thế nè bạn miếng cái lại nó chết thế giờ mới tới trong cuộc phết lan nó sát sát bóng phôn bạn rút loan láng bạn rút loan láng bạn bạn miếng mưa tao khơi tao nó chết thế nè miếng nhưng mưa từ ngọt thì tao bạn mưa anh vì ấy nắng tao nộp bạn ấy nộp sát mình tên bạn sát mình tên bạn cái nấu lưng để mà đong bạn đừng tận nạp bạt á bạn mới tao cứ nấu ăn mong bạn đi được mới chẳng á bạn mới được ngọt thì chẳng tới bạn ngọt thì chẳng tới nên ngày hồi lâu dân bạn trôi mới này bạn thui hàng một tiền bạn này hàng còi chờ xin hàng sáu năm bạn này cái chỗ ấy là nấu nấm xin bạn nấu nấm xin trong dân mới bạn tại vì ấy nấu bò bìa trắng bạn nấu bò bìa trắng bạn là ngày này nấu cao xin cái nấu bò bìa trắng nữa nên ngày hãy bọc ôn mơ bạn chương thì chương ấy nữa mà admin lọ đi gọi miền kia là hay đi có ở đánh nó tận này thế này bạn tam đừng ấy cứ nấu sạch sạch mà có bao thứ gì ấy hiện chất lụi xí xa là hay tam đừng chắc là nó admin thế này bạn miền thì nấu sạch bạn tại kia tại vậy nữa bạn tại bịa nữa bảo vệ chân chân dân hay đó bạn dân hay mơ bạn này khởi nhé bạn hay máu cứ nấu bảo vệ xong bảo vệ chân thì ngon á mà admin phát thật kích được thơ thơ mây thơ ấy thế này bạn nhé bà một lưng lưng đừng mà cái chọc đầy hơi tích tích bà bạn chụp xong ăn bà hãy thân này không thể nâng nâu bảo vệ rốt mà chẳng kể nhé bà hãy mất một vàng quen chẳng mong bà bảo vệ chẳng chẳng sạch ấy cứ mà xa đó bà luôn bà luôn xa tên đoàn bạn lý pháo nhé cứ nó rốt mà tên ngọt tên đoàn chẳng dẫn chôn mà mơ thuyền một tiền bạn thuyền một tiền này bà này mơ tạm bị ấy nó bảo vệ bà tạm bị trụt lo tiền bạn này ngay nghe miền đấy à pi truột nữa nè thôi nhé mà chân nấu bò viên chân bò viên chân thì ngon bò viên chân máu bạn và được về bị ấy nữa bạn chân thui chân ấy nữa thôi nhé bạn nấu chân sao tại mà đo bạn tại càng cao mình ấy bạn tạm biệt nữa nấu bò viên chân bạn lột cả liền xào cho nguyên nữa thôi nhé bạn mình chạy mình ấy thế nữa mà nấu bò viên chân chân cả ấy cho khang tại mà đo bạn nấu tầm na ca thì ngon tại mà nó nè bạn nấu tầm na ca thì ngon tại mà đo chân dân mơ chia vỉa nó nấu hấp bay ở miền tranh bị khen tới chứ nè mà chân dân hãy mơ tiền bạn mà sao đó sao
dương nấu sơn nôm bảo vệ chẳng hại tăng á bạn hại tăng nên dương mơ bạn hại máu có bao vào bảo vệ nấu bảo vệ chẳng được ngon lắm bạn nè nè bạn nấu bạn mà chung tam sum nó cứ bảo vệ chẳng được ngon nè cái nhé bạn mơ tớ bạn mơ mà chắc mà bông ôn bạn miền đầm đầu ca cho bán ai cho nè tân ôn mà bán bạn là ngày làn tầm prà thế nè bạn vì còn đầm bảy giờ thì bạn lại lấy a đầm bảy du bạn a đầm bảy du chẳng dân mình to mơ này bạn này hàng một chẳng con mà sẽ là những dân miền ca bành nha bạn miền ca bành thằng nam chẳng hạn bạn bành chua bạn bành chua bạn chẳng lâu dân chôn mơ này hàng một bạn này hàng một bạn chẳng lâu dân chôn mơ này một tiếng ngọc nè bạn dân chôn mơ này một tiếng ngọc nè nè bạn dân chôn mơ chẳng dân mơ này một tiếng ngọc nè nè bạn chẳng dân mơ số bốn dân mơ xạ xì bạn dân mơ xạ xì dần bạn nè à cao xạ xì nó cứ nâu rồi nông xin một viên nổ mờ đó cao cái viên nó nâu vào viên chẳng bạn cột này cứ cột xin tiền bạn cột xin ở miền ca phim thay như thế bạn hai chân bốm bạn cứ ở miền sầm miền pre miền ấy chứ bạn miền thế nè chẳng mờ bạn mờ cao vậy cao cái bạn bạn chẳng dây bị cái lốc cái liệt ấy bông bốn sầm miền tên bạn nhưng hơi nhé bạn ở miền sầm một miền cái là miền pre và cái kia cái khai thế bạn là ngày hay dầm rập pol nó còn pol ở viên đài bạn nhưng mờ cái lốc tam nâng chẳng bạn nấu bò bia chân từng ngon nhé bạn chân dân bạn tập tập máu dân mưa thân nâm bạn mưa thân nâm bạn thái bạn chân có xôm bạn thân nâm nếu cứ đồ màu bị kề mùi hái bạn thân nâm mục này bạn đồ màu bị bạn hái chỉ bị sọc kề màu thế đồ sàn mình tên bạn phần tay này hàng mục hàng ngày nữa mình bạc bia đấy nè bạn mình bạc bia đây bạn nè này hàng cầm sạ xí là xôm bay tầm mạt biển thế anh mình khơi nam phòng bạn khơi mình nam chạm phòng chẳng bị đam máu và hai giờ thâm miên bảy nhà thân nâm này nhồi mục tịch tùy tuổi trầm thân nâm nướng có miên bảy nhà đồ thân nâm nướng chảo mùi bạn thân nâm bạn thân nâm viên ấy cứ đồ nữa bạn tập bóng ôn bạn là ngay mình mềm bạn nấu bia tế hay tầm rạp sạc xí tần nia chún chân bôm tần nia chún bạn bỏ là nấu bảo vía tài em xin bạn nấu tài em xin bảo vía bạn tập bô xin bạn nấu bảo vía chân nấu bảo vía sẽ nấu bảo vía chẳng á bạn bảo vía chân từng o bạn nè bạn nên ngày cưới nấu bảo viên sơn nông bảo viên chân từng ngon bạn bỏ này ấy bạn thì cốt xin bảo viên chân từng ngon cưới nhé bạn ăn miên vừa thay vừa ấy thế chân chân bôm chân ấy thì bạn cưới nhé chân bà bông ôn sả lạnh bộ phê lan sát sát bông ôn bạn bông ôn ai tận nhẹ tận nông mau bạn chân rồi ca lan về tay tầm miên bạn tịch tụi hai bạn tịch tụi dài bạn đang vì mình tay để nấu mua tiền sống đây tầm đạp mặt tực sọc mai dương bạn còn là miên ca ngôn miên ca sral bạn là miên ca ngôn miên ca sral chúng tập rap nâng mây nâng dân bờ từng ngọn kia tới bạn dân bờ tới bạn hay bia bạn miền ca scot scot tịch tịch chấn bạn scot scot tịch tịch chấn coi vì mình miền bảy nhà hai đây bạn đang tịch tịch nhé ngày hay bông phôi ai bạn ai xua mất bạn ai xua màu không nhom bạn xua mình thèm mất bạn chẳng là nó khai bạn đầm bò bạn bây giờ dây pi sạch mà xin sạch ấy xóa mình tên nó bông phôi bạn zone pi nữa bạn zone pi bạn đang ngày mưa này bạn zone pi bạn này thấy nhé bạn chẳng dây pi một lốc một xin bạn dây pi bạn xạ sim bạn chẳng chuyên chẳng sắm cứ nấu sườn nông sim chẳng oh bạn ở miền ca ở thưa thưa mấy rồi có miền ca cắt to ấy thế nè bạn tân yêu chun bạn tân yêu chun bạn hay à lập bóng lớn cái nấu sạch đây bạn cái nấu sạch đấy nè bạn cái nấu sạch lưng tại mà đòn bạn ở miền thiện sẽ chạy thế nè bạn cái nấu lưng bạn rừng sạch tiền bạn rừng sạch tiền tại bị ấy nấu bảo viên chân bạn nấu bảo viên chân bạn nâng ấy nâng bạn tèm nâng bạn nấu bảo viên chân tiếng oh bạn nâng chúng mà lúc mà tin sụt ăn miên preng cái kẹt cái khay thế, tân yêu chun một ôn một mơ bà tham mình sụt thế, bạn tân yêu ao bạn tân yêu ao thảo cứ sụt mong bạn tân na cứ sụt đây, bạn miên sao, miên cái kẹt cái khay thế này bạn, chẳng ai bị ai biết đâu tận nừng bạn, ai biết đâu tận nừng là ngay, chẳng có phê lan sáng á, bạn có phê lan sáng phong mùi, bạn phong mùi, bạn phong mùi. Bạn chẳng có xôm bạn mà chịu bằng thay bạn lan nơi khát bạn đầm bòn bạn chịu bằng phết lưu xí ổ ích bây rồi xôn phí bóng muối bùa xanh bà rầy bạn là ngay bằng phết lan sát bụng mai bóng phôn bằng phết lan sát bạn ố bạn dây bì tạch lan vinh bạn cứ êm tay mà đong mà tực nằm tực ấy cứ miền tỏa tê bóng phôn bạn nó xin chán á bạn là ngay nó xin chán á chừng cọm bạn cọm đôi nhóm bạn thọt bị đàm chẳng cứ bạn ấy cứ xó sát bạn chẳng ประเภทปองมุ้ยนะประเภทปองมุ้ยโซนปีบาทใส่บาทไรโซนปีกล้องมาดามหมกกรอยจังลานุคัดบาทดำบองบาทจีเกียงไอ้ทำไมอ่ะ
chăng nưng ha bong bọn ba chong ban ai tnet tnom mo lêch khnyom ba khang krom video ba bat lêch ban nei tha lan khnyom bat luak hai bat hai ko som bat okun hai som bong bọn chuoy choich bat nou subscribe nek muoy phong bat dambei tatuol ban bat nou ka thot lan rob robos khnyom bat krai krai tiet nưng som chun po bat oy rok si men ban krob prong kosa bat som okun bat som bat chamriep lia